Miya phatar hasteni rwchap kwrwng Sonu Nigam ni kaisa panda tongmani Astobal Thwngkhola Nokhlao. O Thwngkhola Nokhlao pandao media khoroksa swrangchatini reporter Sushila Debbarma bo camera khaiwi tongmani achomsa borok hurmul kasathanio boni moncho bai kwlaimani ulo belai sak dukhu manwi bono GB hospital refer khaijakha. Refer khaijakmani ulo tini haino hai Montri bokhorok Doctor Manik Saha tini o reporter Sushila Debbarmano thangwi naikha. Naimani ulo sak belai dukhu aswk manthaiya, bisma simi kisa manjak hinwi sai kheno rwkha Montri bokhorok Doctor Manik Saha. Nainadi kunu kisu problem rok tongkhe sadi hinwi kok sawi kwlangkha Montri bokhorok Doctor Manik Saha. Tai naimani ulo sak hamkhe bono nogo rohorjaknai hinwi sai kheno rwkha Montri bokhorok Doctor Manik Saha. Khwnai naidi tamo sakha Montri bokhorok Doctor Manik Saha. কালকে যে সোনু নিগম, যে বিখ্যাত গায়ক আমাদের, সেই প্রোগ্রাম হয়েছে। সেই প্রোগ্রামে ওই যে মাচাটা ছিল, সেই মাচা থেকে হঠাৎ করে ভেঙে দু তিনজন যারা সাংবাদিকরা ছিল, তো ওরা কিছুটা ইনজিওর্ড হয়েছে, মাইনর। তো একজনের একটু বেশি ছিল, তাও আমি এসে দেখলাম। তো ডাক্তারবাবুরা যা বললো, কোনো ফ্র্যাকচার তো নেই, কোনো মানে ভয়ের তো কিছু নেই। তো হয়তো বা ওরা ছেড়ে দেবে, একটু অবজারভেশনে রেখেছে। From orthopaedic side clearance পেয়ে গেছে, মেডিসিন সাইডেও ক্লিয়ারেন্স পেয়েছে। তো ভালোই আছে। আমি বলেছি কোনো সমস্যা যদি কোনো বিষয়ে যদি থাকে, সেটা আমাদের ভেতরে আনতে।